Africa Content TV.
dúró bá èyí kì í ṣe lọ́wọ́ mọ́. Tọ́rọ bá lọ́la kì í sọ èèyàn kù yẹ. Ẹ̀mí lójú kọ́lá lọ́ra ẹ̀mí ni. Ẹyọ máa bàdàn, ẹ̀dọ́ ni tí mo bá. Ẹyin tèmi mo lè fi níbìrì o, níbìrì olúyọ̀lé lọ́mọ Ìbàdàn. Àlọ́ náà máa lábí ọ̀rẹ́ ilé tí wọ́n bí mi sí. Dáńgbé nínú gbèsè ọjọ́ láti bá kan. Ẹ̀fọ́ ní ìjọ yìí máa rí i. Nínú eléré ẹ̀ka lójú mi náà ni mo sáré lórí ìlú kan náà. Kóńkó náà yóò. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Bàbá mi ṣètò. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́. Ọmọ oníyàrá bàbá ló ń tọ́.
àròbá mi ká